Juju arekbar bekkunore Chadamma TV toppettun. Sei loge umum hojpana baledi begore gojinei. Ecche Chadamma TV hoboronalot arekkan dhormiyo suhobor jani dongor bab bei ma bon lok. Gelle helle 20 tarik April 2025, ikko je dol guri dhormiyo program jukkol gocchon. Jiyon nahi Chakma Autonomous District Councilor North Debasora Bolpi Burundi adamor pobitro International Mahavihara Forest Monastery-t ging udbodon gora jiye. Thik sei programor onusare aro ecche 30 tarik April 2025, siji budbacche dinot Mohasongho dan aro nanan babotte punyo danor somare foundation sil garinei dangor ikko dhormiyo program jukkol gocchon North Debasora Sakha International Mahavihara Forest Monastery-t. Sei dangor jukkol gocche programot ejalilak o ta sei programore lead gocchon Myanmar dejottun ecche Venerable Sayadaw Bhadanta Kevinanda. Aro International Mahavihara Forest Monastery Chief Abbot Venerable Sayadaw Bichananda. Tara loge Umagor ba SP ejalilak aro Chakma Autonomous District Councilor CEM, Chief Executive Member aro 36 Tuijong Bidhan Sabhar Manbola MLA Dangu Rujik Mohan Chakma, se loge elak aro CADC-r MDC aro nanan adamottun punyo hamiye gyani guni dhormopali manuj. Se badeyo aro ei jukkol gocche programot dega jiye Mizoram rejjor aro dejchulottun ecche nanan hiyongor pujoniyo bhikkhu songho. Sene ecche foundation sil udbodon gorana pijone nanakkan danor somare jei rungjongi saji punyo hola, punyo ham gora olo. CADC Chakma Autonomous District Councilor bidire iyen ekkan dangor itihas hisepe thei jabo bilinei mone gora jar ama Chakma somajot ba ama Buddho somajot. Senotte bab bei ma bon lok, idokken guri aro nanan dejot, nanan jagat din din ama Buddho sasonan bari jok aro din din Buddho dhormo sodok pudi uduk ei kamona gurinei. Sejendi arekbar juju bekkunore Chadamma TV toppettun. Bekkune somar buri thago amar Chadamma TV channelor lok duri. Patturu turu. Imāni nānāvidha dānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodākā sañcaritvā dānaṃ dinantaṃ yathā sukha paribhuñjantu. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Onnaṃ